Llovía a cántaros. Una madre estaba en la acera, empapada, con su bebé en brazos. La gente pasaba sin detenerse. Entonces un niño salió corriendo de una tienda con un paraguas nuevo. Se lo entregó a ella, sonrió y volvió a correr bajo la lluvia. Ella se quedó inmóvil, con los ojos llenos de lágrimas. Él ya había desaparecido entre la multitud.